高崎です。上越新幹線、上越線、高崎線、信越線、両毛線、八高線、吾妻線、上信電鉄はお乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。高崎の次は大宮に停まります。We will soon make a brief stop at Takasaki. Passengers changing to the Joetsu Shinkansen, the Joetsu Line, the Takasaki Line, the Shinetsu Line, the Ryomo Line, the Hachiko Line, the Agatsuma Line, and the Joshin Dentetsu Line. Please transfer at this station. The stop after Takasaki will be Omiya. ご乗車ありがとうございました。まもなく高崎に着きます。14番線到着お出口は右側です。お乗り換えのご案内をいたします。上越新幹線時333号新潟行きは12番線から17時58分、谷川405号越後湯沢行きは12番線から18時8分の発車です。まもなく高崎に着きます。お降りのお客様は車内にお忘れ物や落とし物などなさいませんようご注意ください。